Miles y miles di hende homber ta muri directamente of indirectamente di cancer di prostat rond di mundo. Esaki ta hasi di malesa di cancer di prostat e number 2 di motibo di morto di hende homber. Un test na tempo por evita hopi dolor y te hasta morto. Presidente di Fundacion contra Cancer di Prostata ta splica cu e desaroyo di cancer di prostata ta cuminsa cu e reproduccion descontrola di un cel yama celula prostatico, cu ta cuminsa den sistema reproductivo di ser masculino. Prostata ta algo cu nos hende tin, cu ta un filtro pa nos curpa y dado momento si nos curpa tin cancer celular y nos testiculo ta formula tambe cancer di celular cu ta afecta e prostata. Anto, e ora e prostata, si e inmunologia ta bon, e sistema ta hopi bon, e tin chance cu e ta un tumor. Anto, e tumor e por ta benigno of maligno. Anto, e ora e motibo suficiente pa tin hopi sintoma, cu bo mester spierta y bay dokter. Mi hopi tin, bo sa, hey, cos cu no ta bon, mi ta sinti algo no ta bon, no bay dokter. Esaki ta loke ta funcion di nos prostata. Y loke ta haci ta gewoon e ta bira un nan tin prostate gland, ora bira un tumor, e ta hincha, ta un inflamacion. Bay un golpe el a hincha, anto e ta hincha te cu ta sera bo urineleiding, cu casi bo no por bay urina. Anto e ora ta tempo pa naturalmente. Si den bo famia a wordo detecta e malesa aki, e chance ta hopi grandi. Pesey, awendia tin hopi avance di medicina y diferente tratamento pa e problema di prostata. No mester tin berguensa pa haci e test y asina por evita e malesa bira grandi. Pero tambe bo tin sintoma, bijvoorbeeld si anochi bo ta drumi, bo tin cu lanta hopi bes pa bay baño, pa urina. Anto, cinco pa bebe bijvoorbeeld hopi likido anochi prome cu drumi. Y si esey ta dura dia largo, anto mi ta advisa pa bo core bay dokter lihe. No ta importa si bo tin bon salud. E malesa aki ta ser conoci como uno silencioso. Si abo tin mas cu 40 aña, ta hopi importante pa haci un control of chequeo cu e dokter di cas y asina evita e cancer di prostata. En principio, di 40 aña caba nan ta advice pa bay, bo haci bo PSA check di sanger, nan ta check PSA level. Anto nan nan ta duna nan ta indicacion si bo level ta, ja, ariba di 3 of 4 cu tur cos, ne, anto bo ta den tratamento. Si ta ariba 7 of ariba 10, otro dokter ta dicidi trobe ki tratamento bay duna bo. E ta un malesa cu hasta tin, ja, no weet ik dokter, dus tin hobennan di entre 30 pa 40 aña tambe cu por hañ'e. Tambe, mescos cancer no tin discriminacion, no ta, ja, tur hende por hañ'e. Tur hende, nos tur sa cu nos tin cancer cel den nos curpa, den nos sanger. Nos tin cu come bon, nos tin cu haci movecion, cuida curpa, no haci nada di mas, cos di mas ta malo, tene cos den balansa, vooral comemento y bo peso, cu ta hopi importante, pasobra un hende gordo tambe tin chance pa prostata. Ami ta Noemi Peña, pa Noticia Buenochi. Fundacion contra Cancer di Prostata ta organisando un charla pa informa ampliamente nos comunidad masculino di e importancia di preveni cancer di prostata. E charla aki lo tuma luga diahuebs 21 di november na Ballroom di Renaissance pa 7 or di anochi. Entrada ta completamente gratis y tin participacion di Dr. Petronila, cu lo papia mas acerca di un topico cu sigur ta di un gran importancia.